Borjan havar angkang longle choraikom Border Protection amen lapen government alongle anta bibe lapen local atum anta chinidunde arlo arlo pen tangka kechepanglim pura Borjan Development Committee pen sodak kangsai padoji pura pherangke mei kangnipon. Pini niphai 21 arni Aru chiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi Borjan Development Committee methang asai hem along pherangke mei kangnipon. Bangso pherangke mei kangni nangkok alamthe ke Borjan havar along kedo adui ahoi along jasemet longle alam ki mate border protection, land protection amen pen angtan Karbi atum chelang chelangpo Borjan havar rong asar sarkari gaonbura atum aphan chingki chethan pame ajok penang an kachebohong do-olo. Longle ahemphu vek atum tame mena tangka do atum joijoi pen longle patta klemdetpo. Last abangke bang atum aphan convert et titi. Lapen arlo arlo pen school amen pen company amen pen pharo pharo achiri kacherai aphan kabor-i lapen inut banghini tangka ajoine non Borjan arat atum kesung thektik seduk lapen Miya atum aphan tame achiri chiri han katiki keklem abang dopik tanglo, lasi lahai atum aphan chere nangpo pusi sodak pen pherangke mei kangnipon. Labangso along kejapon Borjan Development Committee meiphu Chris Rongphar lapen Chandra Timung kongchunbang adunthu Horen Tokbi, Organizing Secretary adunthu Harsing Tisso, rap kongchunbang Mongol Kro, rap chunbang adunthu Kalamsing Terang, dihin rimbang lapen Indrajit Kathar, saihem chunbang lapen klembang Ganesh Bhujel, Binod Teron, Indrajit Kro, Harsing Ronghang pen ansi pherangke mei ingniponlo. Pherangke mei along meiphu Chris Rongphar pen ning kithi lapen ning ke-oi alamthe ningjeponlo. Athe Borjan arat atum lu-o langma bang nangkebai alingsi kekroidun athe arlo arlo ke Nagaland asor along pensi poisa kevanpo, ingke forest along pute rat alongle pute joijoi pen council along record langpo, khali pute patta klem chonghupo, school kimji, rong chokimji pupo. Ajahak atum ke arlo arlo pen longle kejor lapen rat atum aphan 30,030 an poisa ke-en pusi pherangke athengno lamthe paklangpon. Lapen prapjin pen lahai sailangno abang ington nangpo, ri nangtarle bomlo pusi kejongpon. Lapen gari kangtui kangtui kevek thang business ave penta kaita border malom hotel malomsi hor ok kecho puta jongponthu. Lasi nanglangdun bomlo lapen angton chingki chethan pamesi klem nangji pusi pherangke mei kangnipon along kejongpon. Lasi labangso alam ko-an ahok ma mo apor ahutsi chinipo. Borjan pen Harsing Teron reports, News Fast Karbi Anglong. Nelitum Borjan Development Committee pen nanglitum aphan media bitum aphan nangkepha ateng pen kevang apot kechengsi nanglitum aphan akero pilo. Lalo pini nelitum methang asai hem along press meet kepha nangkok aputhak ke lalo je Borjan aputhak CBC pini ke, mane nelitum press meet kepha nangkok abang Borjan aputhak. Dak longle kelang pen chenglok ason ason alam non nelitum thanpo, lasi nelitum la Borjan Development Committee along klem rapet lo, neli damai pulo, lapen ke pu ke GS lo, lapen ke pu ke GS lo, Boro Tokbi, lapen ke Indrajit, nelitum Borjan Development Committee along members lo, lapen ke pu ke Finance Secretary lo, Kolom Terang, lapen VP lo, Osano, Osano, lapen office bearer lo. Lalo, nanglitum ta chinilo, nelitum Borjan Development Committee pen kam klem ke kedamtang an ta nangthekdun bomlo. Lasi kechunche ta dolo, kechun ta dolo. Lasi nanglitum ta theklong tahai po je nelitum la Borjan along, penang alongle along la han katiki amen pen Miya kebi-o. Laso apot pen nelitum chuning pen chenglo. Non anta nelitum ingtonte. Penang adim ke kedam ta dolo. Lasi kedamde adim ta dolang. Lasi nelitum aphrang ta drone nelitum pangjarlo. Lapen non het jong ta ako nelitum ta drone pangjar. Laso apot ta mo nelitum nangpipon nelitum. Je nanglitum dak theklongpo kedam ta dolo. Lapen kedamde lang ta dolang. Seta nelitum ako labang ke nelitum hala rong asar atum aphan ako kedo ako pithupo, lapen pressure pithupo he. Laso padam labi aphan, un-an ke padam labi aphansi nelitum klembom. Lalo. Lapen ke ako non along nanglitum ta theklong tahaiji lapen chini tahaiji, nanglitum ta damdam tahaiji, nanglitum ta chinilo je Borjan along, de Borjan along kopi anset ma pu abang neli kipu kangtung, kopi anset lo je Borjan along je arleng hiyang pu ta chipu nangkokpo, penang arleng atum Borjan along kopisi amek nangbilo lalo. Vangpo, longle protect amen pen vangpo, gari kethe kethe chevanpo, development amen pen pupo, school hem kekim amen pen pupo, hospital kekim amen pen pupo, mami alongle along chijokdunpo, ihi na divert po. Eta sob ta mane kapaklangsi lapu. Arlo ke sob ta mane kejor apa, helalok si klem. Mami ke rong sengpo, protection aphan dak arleng komhek lang pupo. Sita kalilo. Laso rong seng tangte lata kejorji aphansi klemlo. Athe nanglitum chinine chinine, nelitum ya chinidun, penang chinilo je la ajat akam le keklem ta mane latum apoisa abang ke kecheng pen masi ho pu pensi funding kuriri latum, lapu Dimapur along pen. Lalo pute latum ilitum funding nangkuridunji ma. Kali mati. Non ladak la PRF alongle along sita non ingthai pinsi theklong. La sita nelitum non la department aphan memorandum pipo. Penap penap de angbong memorandum pipo. Kosonsi lale forest alongle, PRF alongle le la pangthai la. Kopi koson aniyom. Ladak ke karjulong ke funding puli ke de ta. Lasi neli pu abang ke la. La funding na pen Dimapur. Oh, lapu pen funding. Anke akejoi ke funding dolo. Majok ta. Pini ason dak dolo. Lapen pini kachitok amukha ta neli pini abang mo nangpipo, neli along isi hini alo do. Je lason la longle kachitok. Mane neli ke asurit. Je hala ka-funding nung ta kopi atum ka-funding ding ma pu. Ne mane chinilor chinilor PRF alongle, ena ne alongle pu, an longle an joiji mati di. Lasi hala pinam atum sita mane la nam joi ya ke chokche do. Chonam ke ipu sita. Ale arong pin along ta rong asar do, SGB do. Anke hakhi samno nelitum ke local dak, nelitum ke la local dak, Borjan Development Committee do. Nam vekji pute na parju paka, hakhi chibi paka bole nam di. Non ke nampo aphi lo tangte chebhong sai kong ke. Anke penang atum abang lason ta klem, je dak longle khali dolo pute record langpo, patta chebonai det po dak. Anke lake ne longle. Are. Longle ahormu ke majok na chinilo di, je ho hako pen apu doi, anon apu dopo, alang dopo, lapusi nangdokhol bom vangbomsi laso longle ownership lang mati di. Na poisa do pulo, ho record along langpo, dak longle khali dopo, patta chebonai detpo ne longle. Anke laso longle kejor aphan abachu bachu aphan abachu abachu chebonai po. Lake ning oipik, isi abang ke la Borjan along abang ke di, kilo la ekdom anuttin ta vangpo la rat aghonti pu ke, aning hang le anuttin nangketheng la abang ke. Nelitum abang ke chisompo pusi pini laso press meet pen juta. Ekdom mane nelitum chingvai alam lo lasi pangdam. Nanglitum arjulong tahai po. Halaso movement ta ingthu nangkok. Nelitum aphan aphrang phrang a-ove atum la longle kerai kang, arleng kesar kesar atum non ta dolang. Lahai atum nangkethan kang je cycle pen an ahonso ke gari sari avelo mati. Cycle pen akeng pen ko ani chingrumpo lahai alongle, Borjan alongle, la protect aphan. Ho lahai keklem apot matha nangkok non ma nelitum ra, lasi halaso angthun padu nangkok. Lake le la Borjan along, aphas ke la Borjan along kedo arleng atum abang. Latum aphansi phas ke aning pachelar nangkok. Latum aphansi bujai nangkok. Athe hala dak kedovek local atum ta dak involvement dodunkok titi. Along pin a-case along ta, nelitum arnisi ta damlo, hala Longkathar a-case along ta. La kapahon, pini, aber si a-level si do yang ta, itum la Borjan asor ke, aber si, aphan nong ili ke bat. Anke lason atum dodundun dak, lasi neke, ho lahai atum anta kachinungrilo, lahai along abang dodunde ra ington no. Ahok ha, development aphan, protection aphan si klem pote. Vang itum Borjan Development Committee along. Klemrap ya na. Sita Alangtum chinine chinine mate kapalu dia done. Seta protect, pene amen pen, pene amen pen pupo. Seta kali, alangtum chinine. Hala keklem vek vek amonit, netum chini lapu, komat ma laso amonit kopisi kosonsi keklem bom vang bom ma, ko-an a-record do ma, ko-an kejortang lo, laso pen loksi gari kethe kethe chenam lo, lason pen loksi hem kechikim lok lo pen netum chini lap mati. Ke latum pen kachelang mene, latum along keklem dun mene lake. Lahai un-an pu seta la last ke lake. Nani divert vek lahai along de ke. Lake pura chini pakal. Arnisi hala school adim along ta netum damlo. Oh, Taragaon along ta. Hodak ta damlo. Chiri ko-an ne pharo isi ta ko-an ne along de pu. Hengke la ta mo pinap pinap di ke. Amen ke school ahok lo, school do tahai pu. Seta owner ke mami pu mati, mami inut pu mati. Ta mene hala aphansi longle jor lo mati. Ultimately bang pudamlo pote. Son mati. Hengke ili pudamlo pote. Nangtum nangkam kidun nai pikam. Netum development lasi kam klem kita. Jo, lahan lo nelitum munthi tha. Hari lason ali mati di. Nelitum lasi ho la aphrang phrang ove atum keklem apun ta chiklem tu nangkok. Nanglitum arju nang tahai po. La longle kejor jor atum aphan ahem ahem nangkok. Lahai Borjan hijan alam si pulo de. First kecheng Borjan apa? Amonit atum aphan chepakeng lap nanglang mati. La itum dak kengset, itum dak akimi det dolo dolo pote bang nangchijok un-elo tadi. Lasi lalo itum angka ho laso ahut nanglitum ta itum along ko ekdom la longle kejor lo te dampak dampak. Oso lasi asap puang bong stop lo. Oh, ahem ta free lo, oso theng ta theng damlo. Nanglitum chinta hai, amen isong selo hai. Seta dolo, laso apa dolo. La-ansi ho laso ahut Borjan asor kam chiklem lo. Seta non angbong ba ington thupok lo itum Borjan asor. Amat bang si me hingno no amonit an puke pusi nanglo lapu. Nanglitum non mata damu. Pu thoke la itum Borjan asor si kabeji la. Gari ghora ekdom pu ekdom la. Longle kejor mafia mafia ne tu non ta hola ri jam hotel along si long dam. Lapu along si dolam non ta. Lasi labang itum abangke labangke ekdom kita dan itu perfect. Apen Chris Rongphar. Kobang jongsi longle ek lo sabak kejor chojor dolo pote neke. Lapu pen mata suntugi laso BDC pen mata. Neke la anu. Lasi netum kejin compromise ne la isi abangke. Netum ako ning thedo, netum la-an klemlo pulote netum along Borjan asor. Mata pajo pajo pen, apen hek muchot chot mata netum aphan jakong orang netum jin. Lasi netum arjap sidi, apen latum, itum la Borjan asor atum jongsi lahai along klemdun bomlang. Pulote nelitum ke chunum rilo, tonoi lahai abang. Lapen ke, ahok lo non, along pen along adim belek dak kahai. Nane enclosure kave adim lo abang netum pudun de kali ma. Seta netum Borjan along abangke, nelitum dak laso media pen non mondol atum aphan ta chunum rilo, mondol mane la revenue department atum aphan ta. Je nahok le vang seta lapu border apart la vangji pulote alangtum aphan chunum rilo, apen kipulo laso amei pensi alangtum aphan pachinilo je order paka pen le vangpo. Apen kona along le si kipun nami, nahok along le pun nami seta hala dak non alam lo. Neke GB kalidet tahai seta ne longle pini dak demarcation kuriji, pini longle chipunji pu seta. Halaso pen alangtum chingvaisi, hala rong asar, kuku bang chini bek ni. SGB rong asar lahai atum aphan pachini bek ni. Nat along along si damji seta. Ako lapu jongsi netum alam nangtuje bomlang pote lata netum ke klempo. Netum BDC ke non tangpik apen netum bang pharo isi plus do. Lage le isi a-team bonaipo, action team ta bonaipo. Apen lahai along netum pu rahang lupa kapo. Lalo, lapen pilo, la som atum punoi, organization atum punoi ta, lapen political along atum pusita hedi, mane lahai along abangke, kachirapdun do pote, prapjin pen, pini chi-unang, ington nangpo, lapen ke, nelitum Borjan Development Committee along, vang, nangcherapdun pusi nelitum dak laso song, laso amei pen chunum rilo. Pini kuidun. Dam ke. Anke nelitum register ta check damlo. Anke register check lo, anke non anke lason class school abang kalilang, mane pilo tuition ta. Free coaching. Free coaching. Anke ahem abangke atibul ke hini kethom nun roi. Anke register nangpatang 100 plus student. 116. Oh, 116. Anke dak ta mi-an si. Arleng ta do, nu banghini ta mi-an si. Ada hala mi atum le do bang kecho. Amun ta ri bor sa, student ta do lasi. Hala itu register nang bosok. Absent nangsi. Ako damthuji pu nelitum pukang. Next ke nelitum vang ahut ke la student do-an a-document nangpi nangji pusi pulo. Latum ke lasonsi klem, register along amen toklo. Amat a-document si isi ta. Kali ni kalang ke tok thap re pulo. Konat angden asar labang ke? La Paragaon pen Nongkathar adak along isi school do pada. Rongpharpi Rongbe. Rongpharpi Rongbe. School. Lasi ne maya 12 mati. Punon, punon last ke di. Monit atum aphan along ko lake mene kecheng, ako mene nang kapapudun longle aphan. Isi ave poncho lake. Mo paju ke di, building lang nang hola, kangtui hai, hola, wall kangtui hai. Here mene sen mati. Mo ke itu ne dak ke dam chok ke lo bang ke chibon pi mo. Lo pi mo ne. Lasi non pina atum do, ahok pudai mene la Borjan asor, amat ta, amat si dak la local pu, pachira pun dokok ko, kam pen becet titi lo nelitum ta. Arnisi kedam ta nelitum aphan si nangpurong ke bang. Nah, nelitum ta, chingvai pakalo local atum ta dolo, ya. Avi data kali ako, dokok lo, banghini bangkethom bang dokok pa. Anke nelitum ta dei, arnisi ta, te nelitum ta chingvai lang, mama tong do nelitum chingkuri lang, nelitum pu peson arnisi si kam pon nangchek. Lasi ako lasi mama tong involve do ne latum aphan ako hangpo, lapen akam abang stop nangpo lahai di. Non dak dak kolam lelo angtong mene Borjan along hedi mene. Ako nelitum ke matha nangkok mati. Itum ke dak si kedo-i atum mati. Alangtum vangpo mami along di, ko lake, bang, pine ko thijok, thijok. Thithe pin mena chok mati, chingvai do te halatum ta nangtum ho suhut enlo kolo kagos hang paka noi. Lapen, pine Taragaon area along along le pote mo, chingvai paka noi, anke hang paka noi, chehang thulo, lagile pine asa ko bak alangtum hau hako kipi poisa pino. Taragaon aso aphan hodai kamo, along le. Nong eson kali mati. Lapu pu po pu pidet mati ho, chopai nanglitum chini pote. Anke local atum ke nanglitum ta chinilo, aphrang Rengma arong ahut ta. Bang ahem along masi vanglo, Rongpi rong asor. Inut amonit aphan apang bo. Na neli chiphulo, chiphung nang dak lo. Non dak laso lo, nelitum lo phunang le pu, Borjan asor si phunang mo last ke. Bang, na monit ne bang, bang, dia ta cho. Lasi ne puibo abang ke, la picture si paklang re, choklo la, athak si paklang re, protection amen pen dak. Along vang ko nangcheteng thap re tama, pini re, pini tum lo pu. Labang to nangpo. Ekdom rong nangsengpo dak, a-local atum aphan ta chingvai ponpelo, MAC aphan ta chingpachini ponpelo. Apatta ponpelo. Are, nelitum dolang mati dak Borjan asor dolang jadi. Lasi. Ante la keseng tang an arong ke pupulang ke latum. Along nanglitum pine pangthepon para kipudun lason dothulang ma? La rong. Border along hadi. Rong keseng mana lake, lake le la-an si latum klem nangkokpo. Isi abang ke ahok lo tu, mo pen ta klem lo. Local atum aphan asap mene latum, mene kethek se latum si longle cherai kom aphan vang lo, mati, mene border me protect nangji pusi vang lo di. Ante kethek se an kapuji ko ante. Dak kedo atum aphan kopisi langrok titi lo. Ha? Jalo ta non, nani le rong seng seta hodak. Aphrang pen rong kedo tang atum het arling arong do mati. Lahai atum aphan chingki pon ta he, lahai atum aphan chingvai pon ta he. Hodak NCP aphan chingvai pon ta, hodak IGP aphan chingvai pon ta he. Avelo. Lasi non keseng tang atum ta to. Arling det pulote paseng det lo ko to, seng det lo. Seta nelitum abang puibo abang latum isi a-committee chibonai nangpo, lapen ke longle chet ta jolongle pu latum. Chibonai nangpo pu latum. Oh. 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 Lapen ajahak arong along ke di, ni ke jinso do na de, ajahak arong along le keseng abang ke lason lo. Je lahai ke mene pini asa bagan along le, pini along le, la mene poisa kachu-enji aphan, lok lok si la committee atum poisa kachurum aphan mati. Palang ke ithan lo pote kroikre lo. Seta ako isi abang ke, nonke hem hai kim lap lo lapu la, hola, pini ARSRM na tadi, theklong lo nanglitum tadi. Anke lake nanglitum ta chilo, record lo pakka bagan along. Mo arnisi alam lo mami mami aphan pilo, army ta nangpadui pu alam ta klanglo. Lahai nangdolo pote eviction le po. Eviction lo pote arling hem eviction re puli po. Anke ni lake ako koi le po, sorkar aphan masi council chari benta. Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang, kachari asorkar, arling aphansi eviction re puli. Lason nangli mo ladak. Arling atum aphansi mati, nanglitum theklong lo. 20,000 akan dam latum. Poisa te rum si lahai along le kipi. Ni lasi asuri. Nangklem nang la, mene nangklem lo, Borjan lo. Tidak Borjan asor kachingki mi-ong lo ne, mate kopi ni, ni la chini dia lo. Lasi netum ke chechak un-e si netum laso press meet ta pini kebilo, lapen netum ke continue lo compromise nelo lapen. Lake le cheteng nai ta chetengdunpo longle, longle lam na juje te. No. Bang nong ako latum ke mafia atum ke kopine pilo, nanglang dingdelo ke netum ke. Chobai lang. Oh, netum ta ready lasi. Oh, ready lasi. Lalu lapen la Borjan asor, laso mi, amei pen ni chunungrilo, tom kadokave Borjan asor. Mane nangcherap nangpo. La Borjan Development Committee lo. La ning cherap tha. La lo. Cherap nangpo.